Chuknohao tongwi naikhlai tongnai kwplaisa maya gwnang Apha Kaitor, nono majra hwnwi belai belai hambai. Tamni hwnba tini haino hai nwng ano nini elemno kwtharno porina bagwi nwng ano jora rwphikha. Tini ang porina thangwi tongo Bosong chapter 1 ni 23 bebak ang tini porinai. Daud belai chakra wngkhe bo bini bwsla Solomonno Israilo habugra cha rwkha. Lebirokni samung. Daud Israilni bebak twiphangrok tei ochairok Lebirokno thum kha. Nokha bisi 30 tei aboni kuchuk Lebirokno lekhaui naikha, bebagwi khorok 38,000 wngkha. Daud khorok 24,000 rokno Subraiyungni nok tangnani barja rwkha tei khorok 6,000 rok khe tangphang okrarok tei jera nanairok, khorok 4,000 rok khe duglam mwrwknairok tei khorok 4,000 rok khe ang snammani tammungrokno tamwi Subraiyungno lobnani. Daud Lebirokno borokni berem twi dol tham khlai kha, Gersom, Kohat tei Merari. Gersomni bwsla khoroknwi tongo, Ladan tei Simei. Ladanni bwsla khoroktham, Jehiel okra, Jetham tei Joel, borok Ladan bosongni bokhorokrok. Simeini khoroktham bwslasong tongo, Selomot, Haziel tei Haran, tei Simeini bwsla khorokbrwi, Jahat, Jina, Jeus tei Beria. Jahat khe okra tei Jesa khe kusu. Jeus bai Beriani khe aswk bwsa bang lai ya, hakhe borok kaisa berem khlaijak kha. Kohatsani bwsla khorokbrwi, Amram, Ijar, Hebron tei Ujiel. Amramni bwslasong Aron bai Musi. Aron khe kwthar manwirokno yapharnani bagwi bo tei bini bwsarok mol brum Subraiyungni bwskango satrai soknani tei bono mannani tei bini mung bai hamari rwnani chongjak kha. Phiya ba Kaitorni borok Musini bwslasong khe Lebi bosongo duljago. Musini khoroknwi bwsarok Gersom bai Eliaser. Gersomni bwsarok okrasa Sebuel, Eliaserni okrasano bwsla Rehabia tei Eliaserni bwsarok kwrwi, phiya ba Rehabiani kwbangma bwsarok tongo. Ijarni bwsa Selomit okra, Hebronni bwsla khoroknwi Jeria okra, Amaria bini kusu, Jahasiel tei Jakamiam. Ujielni khoroknwi bwsarok Mika okra tei Isia kusu. Merarini khoroknwi bwsarok Mahali bai Musi. Mahalini bwsa khoroknwi tongo, Eliasar bai Kis. Eliasar khe bwsa man yaui'-no thwi kha. Bwsajwksong simi se tongo. Borokni sadai Kisni bwsarok borok bai kaijak bai kha. Musini bwsla khoroktham Mahali, Eder tei Jeremot. Omorokno Lebi bosongni berem tei nukhungrokni borok. Borok bebakno sakni mung bai mung swijak. Bisi 20ni simi kuchuk jora khe Subraiyungni nogo samung ma khlainai. Daud hai hwnwi sa kha, Subraiyung Israilni Kaitor bini borokno khakchangma rw kha tei bo Jerusalemo mol brum brum tongnai. Hakhe Lebirok Subraiyungni rini nok tei khulum phuruni bagwi manwirokno tei nornani nang liya. Daudni paithak samarokno luksaui Lebirok nokha bisi 20 ka khe Subraiyungni samung bagwi mungsa tisajago. Borokni samung wng kha Subraiyungni noktharni samungo Aronni bwsarok chubanani, norok mwrwknani tei aboni nok bisingrok tei kwthar manwirokno sap-sutra khe tongnani tei Kaitorni nogo nangmani samung tangnani tei Kaitorni thani auan yapharnani barja, auan gugra yapharma, chuak kwrwi belep hangjak tei olib thok bai buljak tei rwtanani bai swnani samung se. Borok salbrum phung bai sarik bai hamari rwnani tei lobnani ma bachanai tei Sabat salo Subraiyungni thani sogwi yapharjak phuru, tal kwtal tei kubun pandarok phuru khe nangmani twi khe Lebirok Subraiyungni samungni bagwi chongjak kha. Borok Subraiyungni rini nok, nokthar Subraiyungni nokni samungo borokni takhuk Aronni bwsarokno chubanani bagwi chongjak kha. Elembak Kwthar purimani Kaitor chwng jotono pal baksa khe hamari khaithung. Amen. Tang di, Subraiyungni swmai bokhok bai Kaitorni kwthar manwirok Subraiyungni mungwi tongmani nogo tubu-ui manna twi khe Subraiyung Kaitorni noktharno tang di. Elembak Kwthar purimani bisingtwi Kaitor chwng jotono pal baksa khe hamari khaithung. Amen.